Malawi Today. Mu program imene yango yamba lero lomwe lino ya Mulimba pa Times akujeza ndi olemekezeka a Mukhito amene ndi Secretary General wa chipani cha DPP ndipo pamenepa akulongosola zambiri. Inu ndi mukwazi wabwino a Mukhito yawe ija kumeneku kuli kuyankhula zawo tatiye tikhale limodzi timve kuti zikuyenda bwanji. Mulimba ukakalangani ya forex hiyo ndio sakamba tisi ndiando akuda akakhala palipo mtangojaya ino adadi DPP ukabisa mabala mkhani yake nimene ya pecha loya kuti kodi kunoso zikutero esi ndito to brand. I'm glad kuti mwagamba nkhani ya food security ndimafuna ndinene kunena kuti ndikufunseni kuti mwakonza zotani kuti anthu adzakhale ndi chakudya chokwanira kapena kuti anthu adzakhale ndi chakudya mdziko muno because ndi nkhaniso ina imene yakhala ngati yamera mphongo pa ulendo opita ku September 16 kuti nkhani ya chakudya chipani chanu cha DPP chikuti bwanji pa food security. Chuma tu cha dziko lino la Malawi chimakuzidwa ndi zinthu ziwiri. Choyamba kupezeka kwa chakudya komanso china chachiwiri mitengo yabwino ya chakudyacho. Ndipo mukaonesesa kuti mindi omwe umathandizira kuti anthu a mdziko muno akhale pa ufulu wa umphawi chifukwa cha kudzera mu zokolola zawo. Wasaka 10 zapitazi chuma cha dziko lino 30% yakhale kuchokera ku ulimi. Andi kukwera kwa katundu mdziko muno kwaonesa kuti 54% ya kukwera kwa zinthu imachokera pa kusoyekera kwa zakudya. Ndipo mukudya chimenechi chimanga chikuchita contribute 62%. Kutanyiza kuti kwatu kuno ku Malawi tikanena kuti chakudya kadi yake ndi ya chimangayi. Chimanga ndi chimene tonse timonesa kuti ichi nditu wina aliyense Malawi akhale nacho. Anino mukumbukira Brian mukaotesesa pa makakatu emblem ya chipani cha DPP mukapeza kuti pepa tinachita kuingira chimanga 4. Ndipo chimanga 4 chimene chitatu chimene tinachigawa kutengeranso ndi maregion political district amene tili nawo kumpoto pakati kuno kumwera komanso kunzatu ku Eastern region kusonyeza kuti ni kumbo lathu la chipani cha DPP kuti tiyesese kuti Malawi muno pakomokena pali ponse titukule kuti aliyense akhale ndi chimanga komanso chimene kuti chakudya chokwanira kwa wina aliyense. Ngati mwango yes please proceed. Pazifukwa zimenezi ndi chifukwa chake ifeyo achipani cha DPP pakali pano tikukonzekera kuti pano mukayang'anitsitsa Malawi mwathumu zinthu zativuta akudandaula kuti I know koma mwina mwake kwina kuzativuta takumana ndi zovuta zambiri komabe pena tikuona kuti pakuperewera kuti mwina mfundo zimene tabwera nazo kuti mdziko muno mukhale zakudya zokwanira zimene zakhala tizatiperewera. Ifeyo kubwera kumene tikubwera pa 16 September pano takonza kuzachita zinthu zimene ndiyo kusoli pakali pano. Ndikuona ngati kuti maulimiwa tiwagawe bwinobwino kuti madera osiyanasiyana akhale ndi mbewu zake kuti mbewuzo azizala zindi. Kuli ngati chigawo ngati cha anzathu ku iye wa Shire ukwawa ndi Sanje kuti ifeyo wakonzera kuti mbewu ya mchewere mapira zimene zitiyese kwayesera kwapasira kuti kumene kudye zimene angathe kulima kwambiri chifukwa chonena kuti kudera kumene kumakhala kuti nkovuta kwambiri nkhani ya madzi. So kwalimbikitsa anthu amene wakumapasa kuti lima ni chimanga tikuona kuti sizithandiza koma tichite promote zinthu ngati kapena mbatata alime ndithu zokwanira chifukwa zonsezi ndithu ndi zakudya. Komanso tikunena kuti madera amphepete mwa nyanja yathu ya Malawi akati ndi kuntunda kwa mtsinje wa Shire alimi amadera amenewa adzathandizidwe kuti mbewu yopasa thanzi ya chimanga yomwenso njopirira kuchilala mpunga wa makono
mbatata ya makono ya kolowa ndi mbewu zina kuphatikizapo kudzala osakaniza chimanga ndi chinangwa na ndolo ndi nyemba zomwe zisinthana ndi ulimi wa mteza ndi khobwe na ndolo kapena thonje zimene zizizweti kupeza kuti tidzalipikise kwambiri muganiza komanso ukadaulo wa agriculture tiwathandizire kuti ukadaulo upite kutsogolo koma tidzachita zimenezi poonetsetsa kuti ndi ma extension workers amene azawathandizira alimi amenewa kuti zolima zawonso zikhale kuti zikusatira ulimi wa makono. Muganiza kuti Amalawi 2020 adanena kuti DPP sitikuifuna. What has changed now kuti mukhozokhala ndi confidence imeneyo yonena kuti tikubwereranso pa 16 September mugazo lichasintha ndi chani? Nido chitendere nthawi zina siwabwino ukakhala nthawi zina munthu kumadya kumakhuta umaona ngatinso kuti mwina mwake zinthu sizikuyenda bwino. Mukaonetsetsa kwambiri mu chaka cha 2020 unali akatsali anyamata oziwa kuyankhula amene ankati akalima iwenso kumanena kuti sha koma Malawi azafika ndipoteropo. Anthu analonjezedwa zinthu zimene chinakopa anthu ndi zinthu zimene ankaziona pa nthawi imeneyo ndi malonjezo amene ankapasidwa pa nthawi imeneyo. Ankakhulupirira kuti anthu amene ankalonjeza aja akawayika mboma zinthuti zizasintha andikusintha kwake mwinanso zoti sizinaonekepo. Tinalonjezedwa zinthu brand mukukumbukira talonjezedwa zinthu mudziko muno. Now anthu aja ndi aonano sopano zija tili mkakamba poyamba zija zonkazi oyamba kuti pa zaka 5 zija zatha kodi tapita patsogolo kapena tabwerera mbuyo. Ndipo Amalawi ambiri wina aliyense mwa chilungamo akumasimikizira kuti ayitabwerera mbuyo Amalawi. Ndipo zaka izi the 5 wasted years zoti sizinachitikepo ulamuliro ngati Malawi muno tunabwerepo Brian. So muganiza kuti Amalawi adasintha maganizo za mmene amayionera DPP? Tachita research and inunso mwaonapo kuti anzathu a Afrobarometer komanso ena achita conduct ma research awafunsa Malawi. Sizinthuso zoti mwina wake tingokamba pano chifukwa chonena kuti ine ndine mlembi wa chipani ayi koma izi zoti anthu ena apadera amene anayesesa kuti titafufuza kuti Malawi tili pasi kodi tikutukuka kapena tikubwerera mbuyo. Ndipo anakupasani mafigures zinoka kuti anthu chiyembekezero chawo panopo chimene akuchiganizira kwambiri ndi chipani cha Democratic Progressive Party ndi mtsogoleri wake Professor Arthur Peter Mutharika. Chabwino ngati mwango tipeza kumene mukumverayi ndi programu yoyamba tikuitcha kuti Mulimba imene tikuyankhula ndi key players in the elections ndipo madzulo ano ndili ndi the Honorable Peter Mukito amene ndi Secretary General wa chipani cha Democratic Progressive DPP. Tikhala tikutenganso ndi mangazanu posachedwapo mpano ngati muli ndi manga kuti mwina mwafuna mulankhule ndi the Honorable Mukito tikhoza kutero koma tikambe nkhani ya tonse tikugwirizana kuti economy yathu is troubled and zimene zizakhala motere chonchi kwa nthawi yayitali. Apita Mutharika akuti bwanji za economy adzapanga bwanji za economy? Professor Arthur Peter Mutharika kuyambirira akukumbutsa Malawi zomwe anachita mchaka cha 2014 atalowa mboma. Pamene 2014 DPP mabwera mboma tinapeza mavuto amene ndalama za nkhani zinayikidwa matumba mwa anthu mmene munjira chamkatika chikezi. Ndipo dziko lino linali McDonald's nthawi imene njayi atatsithawa kuti izi sitinazione. Koma iwo atabwera 2014 muzaka ziwiri anayesesa kubwezera chuma cha Malawi. Amene sinkafika chipati cha DPP mboma kali pa 80%.
so izi sizoti tikungokamba chabe koma zinthu zonena kuti asa profesa asapita mchalika komanso chipani cha DPP chinachitako mbuyo ndipo pakali pano ndikunena pano kuli timu kale akadaulo odziwa za chuma amene panopo ndikunena ndithu ali mkati adatalikalikiliki kuona kuti kodi mu September muno tikazatikalwa mboma kodi tizatani kuti amalawi umene akuona wa mavuto wa zachumawo kuti tipange bwanji ndipo katifunsa kuti kodi aprofesa kuti bwanji ndi chipani cha DPP ndikusimikizire Brian Ndindoso wa Malawi kuti chipani cha DPP chili ready kuti chosapa mavuto amene tili nawo pakali pano kuti tipite patsogolo. Chabwino 099 8475904 ndi nambala imene mukhoza kutiimbira kuti mulankhule ndi the Honorable Peter Mukito amene ndi ochokera ku chipani cha Democratic Progressive. Manena kuti tikhala tikulankhula ndi ma Secretary General zipani zosiyana the whole of this month every Thursday nthawi ngati imeneyi. Koma nyimbo ikumveka pasipasi ndi la gulu lochedwa Sendera Sisters ndipo iwowa ndi azimayi ku chipani cha DPP. President Lazarus Chakwera polankhula lero pa msonkhano otsekulira trade fair adati wawina kale masankhowa mwayilandira bwanji nkhaniyo? Kodi abapaka machimene poja zanchere nakuza ni kuti akatsale amene watu kuyambira 2019 mpaka na 2020 a profesa amati akachita programu iyo sali mboma iyo ali kumbali yososa iyi chilichonse chimene amachita profesa amanena kuti palibe cha nzeru ndi a profesa nthawi mukukumbukira mkafunsa kuti chabwino zimene ndachitazi ngati si ya nzeru tandithandizeni tandiuzeni ndichite bwanji amakanika kupereka yako lero Malawi tikuchitira umboni kuti kulepera yako kuja munalibe chilichonse ndi zimene taziona lero. So ngati akupita nawo uzanthu Malawi kuti aponya awina kale aiti kuti ayi ndithu very when wankhani uzadziwika kuno bwino pa 17 September pano akunyamula katundu kupita kwa Malembo kulilongwe. Onyamula katundu ndani? Amene mwatchula muti andana muti Achakwera dzina lomwe Achakwera a president athu adziko lino. A president ndithu ulendo ndipo ayambiretu panopo ayambiretu kusamusa ting'ono chifukwa Amalawi sasapitirire andifunso limene ambiri wina anakambaponso nkhani imene akumfunsa anzake kuti kodi iwowa anzathu akumanena kuti apitirizaso mpaka na kukafika 2027 ndi amafunsa anzake kuti mufuna muzipita nase kuti ngeni kusenso kuti kodi iwowa ati awina kale afuna atitengere kuti chimene sanatichite ifa Malawi icho chowawacho chimene sitinachimvecho ndi chani. Ai chabwino 904 hala muli ai kandireni kuchokera kumulanje. Ai pese tsokoze kwambiri kuchokera kumulanje kuchokera kuna Chipota imene nkulira mukuti ndimayimira na Chipota koma nanga ndifunso. Yes. Alo ndokumvani. Kodi olemekezeka inu ngati chipani chanu cha DPP chikapezeka kuti mwina mwastoka mponja kwanu musavomereza polingana kunena kuti uni mpikisano. Chabwino akuyankhani. I don't know if you are able to hear our oimba athu amene akutimbira pa telephone Honorable Mukito. Amene ndithu ndamva funso lawo kwambiri loti kodi tikazauza tizavomereza. Yes. Ifeyo tu achimwene ndife chisazo cha demokrasi kuno ku Malawi. Andi ndikuti zimene mukundifunsazi zinachitika kale mchaka cha 2020. Anzathu atawina sitinavute tilangochoka ife tikupita kuti tabwera nditizaonena nunso wathu.
ife chipani cha DPP timakonda dziko lathu la Malawi komanso mtundu wonse wanthu amene akukhala muno mdziko lathu la Malawi timakukondani ndipo timakunyadirani mukatipasa chiganizo kuti lamulani ndipo timakutumikirani komanso mukatiuza kuti ayi tifuna tione zina sitimachita makani chifukwa mipando iyi yosankhidwa ayi sizi akukamba zathu akuti lero masala mani akuti ndawina kale awina kuti voti anthu aponya kuti mipando iyi sudziwa chimene chili mkati mwa nzako so ifeyo tikusimikizireni mtundu wa Malawi kuti ngati titati DPP sinachite bwino tipitirizabe ndithu moyo kuzindikira kuti inuyo zimene mwasankha Malawi ndiye zoti ifeyo tizilemekeze chifukwa ndi maganizo amene mwafuna andi chimene ndimati ndipemphenso ndionjezerepo chifukwa pali anthu ena amene amafuna abondereze kumva zimene anthu akunena tikati voti ndiye kuti tikupereka mwayi kwa Malawi toyamba kusankha atsogoleri amene akuafuna kuti awatumikire ndiye akanena mukaonkhesa mavotaji akanena kuti inu mwaluza chimene chimafunika ndi kuvomera kuti zikomo kwambiri anthu sanatifune akakusankhani ndiye kuti anthu onse aMalawi agwirizana kuti muwatumikire so ife tizavomera ngakhale tikudziwa kuti pa 17 tizakhala ndithu tikumimba nyimbo yathuyo Abechaloya pa 17 mudzakhala muimba Abechaloya Abechaloya ndithu zikomo kwambiri 099 847 5904 Programu ya padera imene tikuitcha kuti mulimba ikumvekanso mawayiresi ambiri tikulankhula pano zimene tikuchita panozi zikumvekanso mawayiresi ambiri mdziko muno mpaka kunkhotakota uko mpaka kuchitipa mawayiresi akumeneko apala yomweyi